Watu ndani viati katani siku kwa mbili wale mekezeka je ni tuanze kutoka msangane kukari moto ini mwanene mmanga nilazimai kukikawa chakumela kwa manto maricho nomibazi wonse kwa kosa bambo likangala jisi di chamani hapo malajila tu mwanandilole mwanza Pantawino Ole megezeka takula ndani pamalopano pamene mukupitilira pa ulendo wakaimaima umene mukunka muona anthu kumva zimene anthu akumana nazo komanso kupereka maplani agoma pamene tikunka tiyenda madera osiyanasiyana. Nthawi ino tiapempha James Ajiso kuti atitsekulire ndi pemphero zikomo kwambiri. Sege maso tipemphere tiza chifupi Yehova mnthawi ya mamawa wonani azakazi anu tili pampano inde tifuna kupanga za dziko ambuye katiyang'anireni katisogolereni pamene tikuyamba msonkhano umenewu woyendayenda katidaliseni a president athu pamene akulowanso mu chaka chimenechi cha 2025 ngati president wathunso wa dziko lino la Malawi. Katipaseniso ni chilimbikiso kwa wina aliyense kuti akakhale konzekera kuti pa 16 May pakakhale mafoto ochuluka kuti dzikoli bwana president Lazarus Chakwera apitizenso kutisogolera. Katiyang'anire tonse amene tilipo mpano komanso asogoleronse amene alipo mpano akhale nafe komanso kutulira musanja lanu ambuye wathu.
munthawi ya mamawa zonse tikusiya m'manja mwa mwana wanu Yesu Kristu. Amen. Zikomo kwambiri. Olemekezeka constituency ino akuyimira ndi mayi Susan Kachione. Choncho nthawi ino mundilole kuti ndapatse Honorable Babu Kamisa NEC member kuti iwo alandire msonkhano uno komanso akuonetsereni mashado amene akuyimira constituency. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Kumbuyo kusitukuona. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera? Dr. Lazarus Chakwera? Nanga Honorable Vitumbiko Mumba? Ndugu zani zina wanyuwa ni pompano wetu. Kwacha! Nanga Honorable Susan Kachione? Dr. Lazarus Chakwera? Ife dose dikadani? Mosa kaya nthawi bwana Vice President wa Malawi kuyambira pa 16 September Honorable Vitumbiko Mumba ulemu wanu bwana ashado MP yakuno ulemu wanu nonse ulemu wanu eti lero ndi tsiku lodalitsika kwambiri kuloko kunyungwe mwaliva eti kufika kwa VP pano wina lese sana chene hapa bwana tukuthokozeni ntchito mukugwira anthu wa bwana kunoko makakachipani kulalibe kufika kwanu kuno wapangisa kuti malo awale bwana komanso mupitirize zimene zizo bwana pa 16 September hapa. Kwacha! Awa ndi Honorable Vitumbiko Mumba mwalive ndi running mate athu Dr. Lazarus Chakwera bwana muone hapa achuluka ndi anyamata palitu nkhani anyamata wakubwera kusonkhano wanu akusoleza kuti anyamata wa ndi hope ndino yo bwana komanso tikathokoze Dr. Lazarus Chakwera posankha awo asankha anyamata zathu loni nyamata zathu athandiza ndani anyamata zathu koma kuti zimene zonse zitheke tikuyene kwakavota ngati tikavota sizitani kwa bwana ndi chikhulupiriro chonse kuti anthu akavota so hope atakusankhidwa unduna koyambira kuja bwana zinthu sizinambe kusintha nanga kakhala VP zinthu sizisintha bwana awa ali maprogramu ambiri odapangire achinyamata tamvana tweti lepa 16 September sakabese voti yathu tikamakavotera Chakwera tikazo tikuvotera ndani tuvotera ndani pa VP sakukwana ena ajanga kwanisipika mwendo hapa kwacha kwacha mashadowa Alsan bwana wetu ona iwana zina lao ina ndi engineer kwani mamba macho kuno pangolini nebu jirazu kunoko ingokhala pangolini omweyo bwana kwacha bwana tawe no mwala kula tuwa wasu mwapange introduce mashado atu ziko mkwambiri bwana VP imba njimbe mundu wanzeru chipagera mwamba wacha watu ndi ndani nanga shado ipi watu ndi ndani alikuti tamulozeni timone nanga kansala watu ndi ndani alikuti tamulozeni timuone pa September sikini tikatani eti kuti chani eti
tambala wakuda eti tambala wakuda sioncho ulendo wautali kafika mpaka na Palombe malo 10 utendere lolo koma tiyambira kutiko eti tiyambira kutiko alikangala ule mwana DC toto kwambiri mwafika DC nyumba yao nafika hapo nakamwati kwa alikangala ndaina yake chaka jata ule mwana DC alikangala komanso nonse aneki muli pano John muli pano landirani maule mwanu abala nzanga kuno tuzanepo chilungamo lero eti Presidenti amene ali wodalilika komanso wachikondi amene amalalika za umodzi ndi Chakwera basi tikumvana eti ena onse za chikondi palibe za umodzi palibe za chitukuko palibe komandani Chakwera ndiye pa September 16 tonse tiendiuze anzathu kuti ndani eti kwa ndani nanga MP nanga kansala zitomveka zitomveka anyamata mulipo pano Zanja mamba chinyamara chinyamara zanja mamba ndone eya wacha mandiona ine wachinyamata nzanu eti ndiye kuti achinyamata tili ntika mu office mwa president eti tili mchani tangena eti a president sana sanke mumbo karani media koma sanga chinyamata onse Malawi muno ineyo nangokhala oyimirira chinyamata muntika muja zitomveka ine nangokhala chani oyimirira chinyamata mujani eti tamvana eti Mona Mbappe ataulusa penalty ngati Mbappe penalty amaulusa amagwedeza neti eti pa September 16 ine ndi Chakwera tigwedeza neti chifukwa cha inuyo komanso anthu amene niyo muwakope tikumvana zitomveka moseriwa Miano koseriwa wacha abala nzanga komande ulo amena ko balanja layo muno myake yotu warudi ya njaladi yampwete kada mine anangoti lero ni saje ndibide ndi muno yotuwa ndikaonese njala yanga mapala mbanda ndeti timvane izi eti pali zinthu zitatu ndiyankhule pano choyamba ndi nkhani ya nifi ya Ngongole ambiri a inu simunapindule ndi nifi yayi chimene chote chilungamo chaketi ine si wandale iyayi ine ndi engineer munamva che angati political engineer angati bingu economic engineer ine ndi engineer tamvaneti engineer ndi munthu amene amakonza zinthu kuongola zinthu tikumvaneti ndi nkhani ya nifi ambiri simunalandire yayi chifukwa chena kuti ndalama zinazochepa komano Chakwera mu manifesto ya panopa apanga zoti nifi chaipezeke ndi 1 trillion kwacha kuti wina aliyense amene ali kuthekera kupanga business atani zitomveka president uteyo ngamukane ngati
mungamukane ata olupang'ono eti ata tunatere kuleti. Nkhani yachiwiri ndi ya njala. Nkhani yachiwiri ndi ya njala. Nkhani yachiwiri ndi ya njala. Timvanepo eti kuno kusapitwa region kuno Mphalombe, Chilazulu, Mulanje, Cholo njala ndi yakalekale chaka ndi chaka sanamizanepo yayi. Komano chifukwa chachikulu ina kuti malo ambiri kuno ena ndi ena anatengedwa ndi maestate atiyi anosowa malo olima. Kuonjezerapo kunabwera ngozi zambiri zachilala komanso masaikulu pakatipa anthu ambiri zambiri nasokonekera. Achakwera anakonza kuti alima akakhale ndi chimanga 200,000 tons apereke kwa anthu. Kuthambani kuti alikumeneko ena landirako, kuchikwawa ena landirako, kucholo ena landira, mafumu kila mboto makande apa ena landira. Kunoko sichinafike yayi. Ndauzidwa dzulo kuti kunoko sichinafike. Ine ngati nyamata wanu ndigwedeza neti kuti chimanga chifike kuno. Tamvana? Zikuveka. Ndiye muona kuti iyayi nyamata zathujayo ndothamangati pa ground eti. Ndiye ndigwedeza neti kuti chimanga chitani eti? Mfumu imakhala mfumu pamudzi wa anthu eti. Osati kumanda iyayi. Koma kuti munthu akhale njani mfumu akhale ndi umoyo ndi chakudya. Tamvana iti? Ndiye chimanga tigwedeza neti chifika chakudya chilipo cha nkhani koma kanga tenake anangokhalira pena pake. Mudzi wa bwino lino inu suga masuwa pakatipa eti. Panopa kupezeka seti. Nkhani yake ndi nani nakagwedeza neti neyo. Tikuvana eti? Ndiye chimangachi ndigwedeza makolo anga azimayi muna pagogo anga muli apo nonse imvani kuti neti tigwedeza chimanga chipezeka. Titomvana nkhani yachitatu ndi nkhani ya fetereza. Achakwera akuzani pompano mtengo sopano wa fetereza. Tamvana Ujino anthu achakwera musamavutike pa nkhani ya chakudya. Kopanda fetereza nsima palibe. Kopanda nsima moyo palibe. Singavugile ntenda yonso pana chakudya. Tamvana eti? Ndiye mawanga analowe chipa chabe atatu amene kukana gapena paliponse kuti anthu kunomwe belt adziwe za chikondi chawa chakwera komanso umodzi umwe ulipo. Tisasankhane mitundu, tisasankhane kuchokera kandi mipingo, tonse ife Malawi pamodzi tiyeni tilalike za umodzi. Chipakera mwamba, chipakera mwamba. Ndikati chakwera muziti mumba eti. Chakwera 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 chakwera. Zimu mwambiri ambuyo ndaise zimu mwambiri. Tokoza eti materials yeah. Itema na